Mr Speaker, mon pe vin devan Lasanble pour prezant lamannman dan International Business Companies Act, IBC Act. Rezon prensipal pour sa bann lamannman se pour amelyor sipervizyon Lotorite Servis Finansyel, FSA, vizavi bann lobligasyon lo lakonpannyen enternasyonal, bann IBC. E sa pour ed Sesel amelyor son akse a lenformasyon e fer Sesel vin pli azour avek bann standar enternasyonal. I enportan pour note ki laplipar sa bann lamannman ki nou pe anmennen devan zot ozordi i swivan rapor Global Forum, OECD, ki ti ganny pibliye an Avril 2020, kot Sesel ti sorti largely compliant pour vin partially compliant. Parey zot okouran, sa standar i annan pour fer avek latransparans e lesanz lenformasyon taks. Sa rapor i annan bokou bann rekomandasyon lo ki mannyer Sesel i kapab amelyor son kad legal e lenplimantasyon sa standar. Mr Speaker, i enportan pour nou note ki enn bann kriter ki Linyon Eropeen i servi pour met bann pei lo son lalis non-korperativ, se sa grad ki OECD i donnen an relasyon avek lesanz lenformasyon. Nenport ki pei ki annan en klasifikasyon partially compliant ouswa pli ba, i otomatikman ganny mete lo lalis non-korperativ par Linyon Eropeen. Alor, bann lamannman ki nou pe propoze an relasyon avek sa Prozedlwa i konm swivan. Seksyon 2, definisyon. Mr Speaker, anba seksyon 2, nou pe propoze pour enkli definisyon private trust companies ki pe ganny entrodwir anba lamannman Lalwa International Corporate Service Providers. Nou pe osi propoze pour amann definisyon ordinary company pour enkli lakonpannyen ki ganny anrezistre anba Lalwa Companies Special Licenses. Seksyon 25, Company Name Suffixes. Lamannman dan seksyon 25 pour permet bann lakonpannyen servi Limited Liability Company oubyen Company koman bann mo ou abrevyasyon mandatwar letan zot anrezistre non zot lakonpannyen. An se moman, Lalwa i permet en lakonpannyen pour servi selman Limited, Ltd, Corporation, Co, Incorporated, Inc. Seksyon 26, restriksyon lo non bann lakonpannyen enternasyonal. Seksyon 65 pe ganny amande pour anpes en lakonpannyen enternasyonal annan menm non ki en lakonpannyen domestik. Sa pour ede tir konfizyon ler referans i ganny fer avek lakonpannyen ki kapab annan menm non. Espesyalman an vi ki depi 2019 bann lakonpannyen enternasyonal i kapab fer biznes Sesel. Seksyon 55, par ki ganny vann pli meyer marse ki son pri orizinal. Seksyon 55 e 73 pe ganny amande pour moderniz provizyon ki annan pour fer avek bann par ki en lakonpannyen i le vann pli meyer marse ki son pri orizinal. Sa provizyon i aprezan senpleman dir ki i legal pour en lakonpannyen vann son bann par pli meyer marse ki pri orizinal. Seksyon 73, restriksyon lo lakonpannyen ki ganny reaste par sa lakonpannyen. Mr Speaker, lamannman dan seksyon 73 pour anpes en lakonpannyen reaste bann par ki pa'n ganny peye an antye, me sa pou selman posib si memorandum and articles sa lakonpannyen i permet tel aksyon, e avek kondisyon ki ler sa par i ganny aste, sa lakonpannyen i pey sa lenvestiser selman sa porsyon larzan ki in fini peye pour sa par, me pa valer sa par. Seksyon 107 e 127, lenspeksyon rezis aksyonner, minutes e rezolisyon. Mr Speaker, seksyon 107 pe ganny amande pour permet en aksyonner oubyen en dimoun lo par sa aksyonner pour enspekte rezis aksyonner. Si sa lakonpannyen pa les sa dimoun fer tel lenspeksyon, sa dimoun pou annan 90 zour pour konteste en tel aksyon kot Lakour. Menm provizyon pe osi ganny propoze anba seksyon 127 vizavi lenspeksyon bann minutes ek rezolisyon en lakonpannyen. Seksyon 131, de facto directors. Nouvo seksyon 131 i fer provizyon dan bann sitiasyon kot en lakonpannyen napa direkter, Nenport dimoun ki zer oubyen siperviz biznes sa lakonpannyen, sa dimoun pou otomatikman ganny trete koman en direkter. Seksyon 132 e 132A, Komite Direkter ek Lazans. Seksyon 132 pe ganny separe dan de seksyon pou donn plis klarifikasyon vizavi bann komite direkter ek lazans. Seksyon 134, konsantman bann direkter. Mr Speaker, anliny avek norm enternasyonal, nouvo Lalwa pou egzize ki en dimoun pa kapab vin direkter en lakonpannyen si sa dimoun pa'n donn son konsantman an ekri. I enportan pou note ki sa lobligasyon pou aplik selman pou bann direkter ki ganny apwente apre ki sa lamannman in ganny pase. Seksyon 150, rezis direkter. Seksyon 150 pe ganny amande pou klarifye bann lenformasyon ki devret ganny kite dan rezis direkter, depandan si sa direkter i en endividi ou antite. Seksyon 162, 165 e 169, minimum rezolisyon pou apwent e sanz lazans ek registered office. Mr Speaker, lamannman dan seksyon 162, 165 e 169 pe fer provizyon dan sirkonstans ki memorandum and articles pa fer provizyon pou apwent ou sanz lazans oubyen registered office, sa lakonpannyen pou bezwen pas en rezolisyon ordiner ki pou lobligasyon minimum ki Lalwa pe demande. Seksyon 168A, prezervasyon lenformasyon. Mr Speaker, seksyon 169A pe ganny entrodwir pou obliz bann lazans pou prezerv lenformasyon bann lakonpannyen anba zot ladministrasyon pou omwen 7 an. Lenformasyon i enkli bann rezis ki sa lakonpannyen i sipoze kite e rikord finansyel. Sa lobligasyon pou osi kouver lenformasyon bann lakonpannyen ki'n ganny dizourd e struck off. E ler en lazans i aret son loperasyon, i pou bezwen donn tou sa bann rikord FSA. Sa pou asire ki letan lenformasyon i ganny demande par bann lotorite an deor Sesel, sa bann lenformasyon i kapab ganny akse par lotorite Sesel, espesyalman Komisyon Reveni e ganny esanze. Seksyon 175, lokasyon rikord finansyel. Seksyon 175 pe ganny amande pou fer bann lakonpannyen kit zot rikord finansyel, accounting records, Sesel pou minimiz risk akse avek sa lenformasyon e osi pou fasilite lenspeksyon FSA vizavi sa lobligasyon. Sa i swiv rekomandasyon dan rapor Global Forum OECD ki ti fer lannen pase. I enportan pou note ki sa rapor in fer resorti ki nivo akse avek rikord finansyel ti vreman ba, selman 12%. Mr Speaker, i enportan pou note ki Lalwa an se moman i permet en lakonpannyen pou kit zot bann rikord finansyel an deor Sesel, lo kondisyon ki zot devret donn nou sa bann rikord finansyel ler i ganny demande par lotorite Sesel. Me par kont, leksperyans in montre ki an realite, dan laplipar ka, sa bann lenformasyon finansyel pa pe ganny donnen. Alors, pou Sesel pa kontinyen rankontre sa bann problenm e redwir nou risk, nou pe propoze ki bann lakonpannyen i kit zot bann rikord finansyel kot zot registered office ou avek zot lazans, CSP, isi Sesel. Pou fasilit lenplimantasyon sa lobligasyon, Lalwa pou permet en lakonpannyen kit en kopi son bann rikord finansyel dan form elektronik isi Sesel, e nou pe osi propoze ki sa bann lenformasyon i ganny kite dan Sesel lo en baz de fwa par lannen. Me dan tel ka, sa lakonpannyen pou bezwen kit son lazans okouran sa ladres kot son bann rikord orizinal pe ganny kite. Mr Speaker, ankor pou fasilit sa bann nouvo lobligasyon, FSA pou donn gidans lo definisyon rikord finansyel e gidans lo ki mannyer sa bann nouvo provizyon i sipoze ganny enplimante. Seksyon 275, prosedir pou dizourd lakonpannyen. Mr Speaker, seksyon 274 pe ganny amande pou redwir sa peryod letan ki en lakonpannyen ki'n ganny strike off i ganny dizourd otomatikman. Sa peryod letan pe ganny redwir sorti 7 an pou vin 1 an. Sa i osi swiv rekomandasyon dan rapor Global Forum OECD. Rezon pour sa lamannman se pour redwir lakantite lakonpannyen ki'n ganny strike off lo rezis. Seksyon 276 e 277, prosedir pour remet lakonpannyen lo rezis. Seksyon 276 pe ganny amande pour donn FSA pouvwar pour remet lo rezis serten kategori lakonpannyen ki'n dizourd. Tou lakonpannyen ki'n ganny dizourd pour kapab fer laplikasyon kot FSA pour ganny remete lo rezis, a kondisyon ki sa lakonpannyen pa'n fer bann move aksyon, tel ki frod e bann lezot aksyon ki kapab sali repitasyon Sesel koman en sant servis finansyel. An se moman, bann tel aplikasyon i selman kapab ganny fer kot Lakour. Mr Speaker, pour asire ki lenformasyon azour pe ganny kite par bann lakonpannyen ki'n ganny strike off, nouvo lobligasyon pe ganny entrodwir lo FSA ek Lakour pour selman remet en lakonpannyen lo rezis si zot satisfe ki sa lakonpannyen i an konformite avek bann lobligasyon vizavi gard lenformasyon. Nouvo kondisyon pe osi ganny entrodwir lo bann lakonpannyen ki'n donn bearer shares dan lepase avan zot pou kapab ganny remet lo rezis. Sa i osi swiv rekomandasyon Global Forum OECD. Seksyon 284, Corporate Liquidator. Mr Speaker, lamannman dan seksyon 284 pou permet en antite ganny apwente koman en liquidator en lakonpannyen anliny avek IBC Act 1994. An se moman, Lalwa i permet selman en endividi pour ganny apwente koman en liquidator. Sa ti en oversight ler nou ti pas nouvo Lalwa IBC Act 2016. Seksyon 344, apwentman Depite Rezistrar e Asistan Rezistrar. Mr Speaker, nouvo provizyon pe ganny entrodwir anba seksyon 344 pour permet Prezidan Larepiblik pour apwent Depite e Asistan Rezistrar. Seksyon 377, demann pour lenformasyon ki ganny kite an deor Sesel. Nouvo provizyon anba seksyon 377 pou donn pouvwar Rezistrar pour demann en lakonpannyen pour prodwir son bann lenformasyon ki ganny kite an deor Sesel pour verifikasyon, tel ki bann minutes ek rezolisyon. Mr Speaker, lamannman pe ganny propoze anba Second Schedule pour revwar serten fre ki ganny peye avek FSA vizavi bann lakonpannyen ki'n ganny anrezistre. E Sizyenm Schedule pe osi ganny amande senpleman vizavi bann prosedir administrativ. Logmantasyon penalti. Mr Speaker, parey ou pou remarke, i annan en pe provizyon dan sa Bill kot nou pe fer monte bann penalti pour serten lobligasyon lo bann lakonpannyen enternasyonal. Laplipar i annan lyen avek bann standar enternasyonal, par egzanp, travay Global Forum OECD e Financial Action Task Force, FATF. Dapre bann standar, nou bezwen fer sir ki bann sanksyon nou met an plas i ase for pour fer sir ki bann lakonpannyen i reste an konformite avek zot bann lobligasyon. Apre bann diskisyon ki nou'n gannyen avek sa bann lenstitisyon, nou'n vwar li neseser pour fer monte sa bann penalti pour vin en maksimonm 5,000 dolar pour lofans anba seksyon 125 ek 126, ouswa en maksimonm 10,000 dolar pour lofans anba seksyon 104 avek 106, depandan lo lenpak sa bann lobligasyon lo nou komitman enternasyonal. Lezot lamannman administrativ. Mr Speaker, lezot lamannman ki mon'n mansyonnen, laplipar i annan pour fer avek bann lamannman administrativ oubyen prosedir, tel ki seksyon 9, 12, 13, 20, 23, 29, 41, 169, 71, 217, 285, 286, 287, 352A e 352B. Mr Speaker, dernyen provizyon dan sa Bill i donn diferan peryod pour serten provizyon vin an viger. Par egzanp, tou bann lakonpannyen enternasyonal pou annan 6 mwan pour zot kit zot bann rikord finansyel Sesel. Mr Speaker, pour ki sa bann sanzman Polisi i vin legal, mon pe prezant avek Lasanble Nasyonal sa Prozedlwa International Business Companies Amendment 2021 pour zot konsiderasyon e laprouvasyon.